fureur est son geste, sans coup, sans cri. Mais elle est implacable, nette, sans élan et définitive. Ma prière, ma fureur est un refus définitif. Le refus que désormais tu me reconnaisses pour tienne. Je n'appartiens qu'à la vie. Et tu as trop fait contre la vie. Méthodiquement. Consciencieusement. Contre la vie. Je suis la mère furieuse. Et je me tiens debout. Parmi la foule hagarde. Nue de camp. La foule des chairs, d'os, de sang, de cheveux et de dents, qui n'est plus par ton œuvre qu'une forme abstraite sans odeur et sans voix. Une idée de la mort. Et nous avons à jamais sous la peau cette idée de la mort. Nous avons à jamais sous la matière tendre du cerveau cette écharde de la mort ordurière. Je suis debout dans les charniers, pleine de l'odeur grasse des fumées qui poissent mes cheveux et nulle fraîcheur ne m'en lavera. Je suis debout près de l'enfant dont la tête cassée tombe à la renverse vers le ciel. L'enfant qui était fait pour embrasser tes joues. Car cet enfant, un jour fut le tien. Car un jour, toi, tu fus le père qui tient le nouveau-né entre ses mains comme une sphère de cristal et qui s'étend de cette chose impossible qu'il a faite. Je suis debout devant toi et je regarde dans ton sourire gêné les raisons qui t'absolvent. Tes raisons valent moins que les raisons de l'été qui sèche là. Tes raisons valent moins que les raisons du serpent qui mord le talon. Valent moins que les raisons de la putain qui offre ses seins aux plus offrants. Et voilà comment continue ma prière noire. Ma prière, ce sera une prière qui efface. Une magie noire. Une formule qui défait le monde de ta présence. Je n'ai jamais croisé ton regard qui s'étonnait de la fraîcheur de mes pas. Je n'ai jamais tenu entre mes doigts
l'abandon de tes droits. Et contre ton épaule, ce n'était pas mon épaule qui venait pour tenir un jour encore dans l'air immense de la nuit. Ma bouche jamais n'a touché l'humidité de tes lèvres pour goûter au secret. Jamais ce ne fut dans le déchiffrement de ton visage que je pus lire le texte de ma vie. Pas une fois, tu entends? Pas une fois je ne dis, approche mon amour, en épiant l'envol de tes pas. Et si j'ai roulé nu dans les linges ouverts, ce n'était pas pour rendre à mon corps l'ombre douce, si douce qu'il lui manquait. Et non, non, 1000 fois non, je n'ai pas gardé entre mes cuisses blanches l'inconnu qui se reconnaissait dans mon vertige. Et tu peux bien hausser l'épaule, ricaner, pester, tourner le dos, tu n'échapperas pas. Je ne pleurniche pas, je ne renifle pas mes sanglots à mes mouchons dans la manche. Je crache, je maudis, j'exècre. Je veux être exécrable comme mes remords. Je rumine, je ressasse, je radote. Et donc, j'agace. Et donc, tu ne t'en tireras pas si bon compte. Jetant le manteau sur la part mauvaise, sur les plaies à feu et sur les corps en ruine. Tu ne vas tout de même pas me consoler. Prétendre me consoler. Mettre tes paumes sur mes tempes et me dire « Là, ça va, c'est fini mon petit bout. La chose est finie. Ne crains pas, calme-toi. » Que je me calme. Je m'arracherai l'âme plutôt et la jeterai à tes pieds comme une viande saignante. Je hurlerai comme la folle, rouler, astre sanglant de la langue en face du cri tonné. Je hurlerai comme bête qu'on écorche, soufflerai dans la forge, pas de pudeur, pas de dignité, mais l'orgueil implacable et net sans élan des condamnés. Je jette ma prière violente contre la vitre. Je jette à la face de la vie. Je vous en prie, la vie. Je vous en prie, la vie. Nous vous demandons raison de vos mensonges. D'où vient que vous donniez l'enfant et dans l'enfant le tortionnaire? Votre manège d'escamoteuse. Vous croyez qu'on ne le voit pas? Une mère pour la haine. Une mère pour les dimanches au bord de l'eau. Et vas-y que je t'embrouille. Une mère pour l'amour. Et pour l'amour maudit de la guerre. Laquelle de vos mains? Celle qui donne ou celle qui reprend? Ben dites, pourquoi elle est faite la branche? Il faudrait décider. Pour couvrir d'un drap frais le sommeil des amants ou pour la corde du pendu. Et si l'amour gueule ouverte pond à la branche, lequel était encore? L'amour ou la branche? Des questions, j'en ai plein mon sac. Toi, mon petit salaud, si j'accuse la vie, tu n'es pas quitte pour autant. Parce que tu es la vie même. La vie elle-même tournée aigre. La vie sur pied pourrissant. La vie infectée de l'homme. La vie rangée d'insectes. Des légions d'insectes qui coulent de ta bouche et sointent de tes yeux. Des insectes nourris à ta conscience molle blette comme un fruit mort. Mes questions sont pour toi d'abord, et parce qu'elles se reviennent et mille fois posées dans chaque corps qui tomba sous les vents comme un chiffon déchiré.
Parce qu'elle n'aurait d'effet que celui d'une main levée contre la ruée des cyclones. Que celui de la mémoire mouchoir blanc agité devant les tanks qui vont venir. Je devrais le taire. Homme de guerre, je veux faire le bourreau de ta haine, comme tu fus le bourreau de nos vies. Mais nos armes sont inverses. Quand tu interroges un type, toi, il faut que tu lui brûles l'œil à la flamme d'un briquet. C'est une femme. Tu sais, par exemple, forcer des manches de pioche, le pli des chairs, c'est toute ta science. Telle est ma force. Elle est plus vieille que la plus vieille étoile nue dans la nuit des hommes. Mais par exemple, je ne me demande moi ni pourquoi ni comment. Ma question est ailleurs. Elle est bien avant le pourquoi et le comment. Je demande ce que c'est. Qu'est-ce que ce flux nerveux des neurones qui court à l'extrémité du bras et fait plier l'index sur la gâchette d'une arme automatique? Et qu'est-ce qui est automatique? L'arme ou le geste? Qu'est-ce que cette émotion sèche qui gouverne la main meurtrière? Qu'est-ce que voit réellement l'œil qui vise? Qu'est-ce que le relâchement de l'effort dans le muscle tendu pour tuer? Qu'est-ce que les sentiments de la chose accomplie? Qu'est-ce que l'énergie surpuissante qu'il faut à l'index quand il enfonce le bouton qui fera le désastre? Qu'est-ce que l'idée d'être là pour que l'autre n'y soit plus? Qu'est-ce que ce geste du pied qui fait bouger la chose morte pour vérifier qu'elle est morte? Et qu'est-ce que ce coup gracieux dont on achève l'agonisant? Je sais. Mes questions n'ont pas de réponse. Et c'est pourquoi je les pose, pour qu'enfin se taisent les discours des effets et des causes. Il n'y a que deux choses, entends-tu? Des corps nus qui s'échauffent pour un baiser et la loque du corps qui durcit. Il y a la courbe tenace de la Corine, repos du grand ciel bleu éternel. Il y a face au fracas la strophe claire de visage. Il y a nous qui cherchons à tâtons dans la pleine lumière, le mur chauffé par l'été, pour poser notre épaule et retrouver un temps confiance dans la chaleur du monde. Il y a que nous avons une joie, concrète comme la pierre, plus réelle que la pierre, plus unisable que la pierre, à caresser le front de notre enfant qui dort et qui grandit sous la caresse. Il n'y a que nous marchons de semaine en semaine dans les pas inespérés des heures qui nous précèdent. Il n'y a que nous avons des journées innombrables, inutiles, comme des murs dans les ronciers d'automne. Mais tu es là. Homme de guerre, tu es là toujours, prêt toujours, prêt à rompre du talon les châteaux sur la plage, les constructions de sable patiemment levées, contre le vent, contre la vague. Dans nos plus belles de nos rêves, tu te tiens préparé, tu remues comme un rat dans les caves du jour. Je vois l'entaille du couteau dans chacune de nos joies, et le son perle déjà sur la peau du monde.
Désormais tu es là. Et sous chaque parfum, on sent l'odeur de cuise. Et dans chaque sourire, on lit le plus raide de la peur. Les âmes des victimes se frôlent au-dessus de nos têtes. Et ce long gémir qui dure dans le ciel interdira jamais le silence sous la terre. Fenêtre ouverte sur les draps chauds. Encore de vos sueurs. Venez ici, le vin est servi et la soupe fume sur la table. Il n'est pas de demeure en ce monde qui n'ait des destins de vous héberger. Revenez à nous, belles âmes de victimes, et posez dans nos chambres votre remuement de ténèbres, et couchez dans nos bras vos soupirs familiers. Enlacez-nous, que nous soyons habillés de vos peines. Soyez le sable quand nous arpentons nos déserts et que le pied nous brûle. Soyez la buée sous nos vitres et la cataracte dans nos yeux. Soyez la plainte dans la vague, le crissement dans le gravier ou l'oral dans le feu, le craquement dans la broche, le froid dans la pierre et sous le premier pas de chaque enfant qui viendra. Soyez fermes et rêches comme la mémoire. Il y a plus de victimes sous le granit de l'histoire que de feuilles aux forêts d'Amazonie. Alors que se lève la forêt non pareille et que sur nous frémisse la nuée des âmes, liturgie du remords. Que les remords crassent sa foudre sur nos fronts. Que la pluie du souvenir trempe nos chemises. Que les nuits blanchissent et que nos gestes pèsent comme les bronzes. Oh, du fond des âges, lâchez les chevaux du remords et que d'un sabot noir il nous frappe au menton. Malheur sur toi, malédiction, homme de la guerre. Et donc malédiction sur nous, sur notre agence. Si nous oublions un instant, la tête du nouveau-né écartée par la hache, l'enfant caché dans la fosse des chiottes, la femme au vagin déchirée par les canaux d'un fusil, le père émasculé devant ses fils et filles, le vieillard rompu comme un bois sec. Malheur sur nous, malédiction sur toi, malédiction, homme de la guerre. Si nous faisons des âmes, belles âmes de victimes, un nouvel holocauste au crématoire de l'oubli, assis sur notre cul bourgeois, et nous suçons les pouces. Assis sur notre cul bourgeois, et nous suçons les pouces. Homme de la guerre, écarte-toi. Place au doute, au chagrin, aux sueurs de la honte. Place partout aux âmes de victimes, à leur foi navrante, à leur pardon crédule, à la tristesse sans fin. Place au bon sentiment, place à la faiblesse du sentiment, place à ceux-là qui continuent d'aimer sous la torture, place à l'émotion inguérissable d'aimer et arrose sur la force et sa grandeur. Homme de guerre, mon petit salaud, depuis 7000 ans au bas mot, depuis cette éternité tu travailles, depuis cette éternité tu travailles à saigner la chair des hommes. Ta main cherche la vie entre nos cuisses blanches et tu la jettes comme un jeune chat contre le mur. Alors c'est assez. Assez d'étendre sans fin le lexique de la mort. Assez que tu fasses viol toute volonté s'endressant sous tout soleil entre nous partagés. Assez des guillotines, des tout faire, des balles, des bombes, des couteaux, des rasoirs, des tranches-gorges, des mâchoires, des chaises électriques, des grenades, des mortiers, des sacs à bacane, des carabines, des torpilles, des coupes-coupes, des mortiers, des tranchoirs, des arcs, des dards, des arquebuses, des sarbacanes, des torpilles, des chaises électriques, des tranches-gorges, des tranchoirs, des lance-flammes, des grenades, des mortiers, des machins, des nina,
recommencer l'histoire. Nous élèverons nos enfants sans vous, malgré vous, contre vous. Leur vie sera la douceur. Quand ils trouveront une pierre, ils iront chercher des couleurs pour la peindre. Quand ils trouveront un bâton, ils le planteront pour qu'il donne des oranges. Ceux-là seront des vrais bons poltrons. Enfin. Des bons lâches. Enfin. Au moindre coup de tonnerre, ils se cacheront sous les dredons ou les attendront des femmes naïves et nues. Quand ils auront bu à la rivière, ils iront ivres dans les soleils, pisser sur nos monuments en mort. Des innocents sans Dieu ni loi, et qui ne se mettront à genoux que devant un vol de perdrix, une sonate, un baiser, toutes les formes infimes de l'espérance. Des sages épuisés à la seule pensée de leur colère. Nous élèverons des enfants éternels. Nous inventerons des enfants éternels. Et nous élèverons nos enfants face aux décombres des grosses niches. Dans les ruines de Beyrouth, la massacrée. Nous leur lirons au bord du lit le récit de Verdun, d'Autuise, de Kaboul, de Mostar, de Goma, de Bukavu, de Beni. L'histoire d'un siècle et mille fois assassinés pour que leur sommeil soit un regret contre la corne de la mort et que chacun de leurs rêves soit un combat. Pas de pitié pour les futurs assassins. Qu'ils têtent au sein de leur mère le remords de ce qu'ils n'ont pas encore accompli. Enfanter, c'est continuer déjà la généalogie du meurtre. Alors debout maintenant, puisque les malédictions sont accomplies. Hommes et femmes de tous âges, debout, entre l'arbre calcaire de l'oubli que le chagrin érode et le cri qui révolte le nuit. N'hésitez plus. Debout, criez, hurlez, invectivez, crachez sur toute haine et pleurez. Pleurez toutes les larmes comme l'arbre de Mira pleure la résine immortelle. Comment n'avez-vous pas su qu'on survit à l'enfance qu'autant qu'on s'est pleuré? Dans les chambres dévastées s'y demeure la lampe longue du chagrin. N'est-ce pas un miracle? Les larmes sont clémentes à qui patiente au-delà de cela. Je suis venue dire un songe. Naïf. J'ai fait un songe. Comme les songes. J'ai fait un songe. C'était... Oui, c'était dans la paix fraîche des matins. Et soudain, à l'heure non dite, des mêmes mouvements, l'armée des faibles s'est levée. Sur les routes, dans les rues de nos villes, sur les pistes du désert, au bord des fleuves millénaires, face à l'ombre énorme des montagnes, des millions se sont levés, affamés, vieillards, éclopés, vagabonds, enfants malades, malingres, mutilés, souffreteux, des hommes forts aussi. Oh, mais pas d'efforts à votre manière. Des hommes plus effarouchés que la jonquille et qui cachaient leur grosse voix dans des chansons de vieilles. Des millions de choses humaines, nues et légères, se pressaient sur les routes, comme soudain issus des pierres, des arbres, des vagues, des caves, des trous d'aura, des foules silencieuses et verticales, sans rite et sans appartenance, le front levé, l'œil immobile, fixant le jour. Rien d'autre. Savez-vous dans mon songe que l'innombrable peuple des faibles, des écartelés, debout muets dans la demeure splendide du paysage. Un vent de silence courait sur le monde. Je ne sais rien d'autre, sinon qu'il n'y avait ni homme,
ni fils de guerre, ni chef de guerre, ni Dieu, ni prophète, pas même l'épée de feu des archanges. Rien que des millions de choses humaines, légères et nues, debout sur tous les horizons du monde. Le songe est dit. C'est l'obstination du cerisier qui fait déborder la lumière. Et voici ma prière furieuse, dans la sueur du soir, dispersée. Merci à vous tous. Merci en tout cas, merci beaucoup. Merci à l'Espace Violet, merci surtout à vos publics sans qui il n'y aurait pas de spectacle. Voilà, c'était la Stabat Mater Furiosa, un texte de Jean-Pierre Siméon, qui est un auteur français, qui nous a été interprété par Solange Mounémé. Et c'est moi qui ai assuré la mise en scène. Et la régie, c'était Guy. Alors, Guy. En tout cas, je ne sais pas si vous voulez qu'on échange un peu. Voilà. Si ça vous va. En tout cas, merci beaucoup. Merci en tout cas à vos publics. Merci. Voilà, j'espère que nous avons tous compris de quoi parlait cette pièce. Et pour ceux qui sont arrivés en retard, je vais demander à Joe de passer pour donner en bref, parce qu'il y a ceux qui sont dehors, il y a même le grand-père qui vient d'arriver vraiment à la fin. Donc tu fais juste une brève synthèse, et après s'il y a 2-3 questions, on va les prendre rapidement et fais la synthèse du spectacle. oui, pour grand-père par exemple qui est arrivé en retard, pour qu'il ait au moins une idée de ce qui s'est passé. Les autres qui sont arrivés aussi après la pluie qui vont recommencer avec nous. Comme ça tout le monde est dans le bain du spectacle. Ça me sera difficile franchement de faire une synthèse du spectacle. Franchement, je pense pas que je puisse le faire, mais je vais peut-être parler de mon intention, de ce qui m'a poussé, moi, personnellement, à monter ce texte. Alors, ça parle de la thématique de la guerre. Et moi, ce qui m'a beaucoup intéressé, c'est que je vis à Lubumbashi. En tant que jeune de Lubumbashi, en tant qu'habitant de Lubumbashi, on avait l'idée en nous, dans la tête, que la partie est de la RDC était écrasée par les guerres. Et c'est l'image qu'on nous vendait. Et du coup, moi j'ai vu plusieurs spectacles sur la thématique de la guerre. J'ai vu qu'on a violé des femmes, qu'on a enterré des gens vivants, tout ça. Et moi qui n'avais jamais été à Goma, c'est la première fois pour moi d'être à Goma. Et du coup, j'avais dans ma mémoire une image de Goma, de Bukavu, de Beni, comme un terrain de guerre où il n'y a pas de vie, il n'y a que des morts. Et après, ça a attristé presque tout le monde, voilà. Mais à un moment, moi, je me disais, il faut que je dise aussi quelque chose sur ce qui se passe à Goma. Parce que c'est pas toute la population qui est décédée, ben, voilà, il y a quand même des vies. Et du coup, qu'est-ce qu'on peut faire? Je me suis dit, je peux parler aussi de la guerre, mais d'une autre façon. C'est vrai qu'il y a eu la guerre, mais la vie continue. C'est vrai qu'il y a eu des femmes qui ont été violées, mais la vie continue pour ces femmes. Voilà. Et puis, je me suis dit qu'il fallait parler autrement de la guerre, dans le sens où on ne s'apitoie pas sur le sort de la guerre, sur le sort des victimes de la guerre, où on se dit, ben voilà, nous on a été tués, on a été violés, tout ça, c'est fini pour nous, mais plutôt
plutôt profiter de cette circonstance pour essayer de se mettre debout et voilà, et d'aller de l'avant. C'est comme ça que l'auteur a mis un monologue d'une femme, une femme qui représente toutes les femmes, voilà la synthèse que tu voulais, une femme qui représente toutes les femmes, qui se tient debout, furieuse, qui n'a comme arme rien que sa parole, qui se tient debout contre ces hommes des guerres, contre ces armes de la guerre, et elle n'a que sa voix, elle n'a que sa parole pour se défendre. Voilà, elle dit des choses très dures, quoi, et voilà, genre, nous, quant à nous, nous allons recommencer l'histoire. C'est-à-dire, on ne va pas s'en faire de cette situation. Vous avez tué des enfants, vous avez violé, mais nous, les enfants qui vont naître, au lieu avant de dormir, de leur faire des récits genre, ben écoute, il y a des anges, il y a tout ça, nous, on va prendre le courage de parler à nos enfants de tout ce qu'il y a eu, de toutes les violences qu'il y a eu sur les guerres, sur tout ce qui s'est passé.